Iomlan chòir na mìorbhailean a rinn. As ainm ro naomhasan faraon, dèanaibh deagh fhuail is glòir. Biodh gàirdeachas air cridhe an dream iarras Iehòbhah mòr. Iarraibh Iehòbhah mòr nam feart, iarraibh an neart a ghnàth, a ghnùis tha gràsmhor fàbharach, sìor iarraibh i gu bràth. Na rainn a tha sin bho thoiseach nan Salm, O thugaibh buidheachas do Dhia, air ainm-san gu robh fèin. d' ainm-sa, a Thighearna, naomh agus glòrmhor, agus is e ar guidhe ann a bhith a' tighinn do làthair aig an àm a tha seo, aig am bi sinn a' tighinn le urram agus le eagal diadhaidh. Oir tha sinn ag oidhirpeachadh air a bhith a' teannadh dlùth riutsa tha os cionn nan uile. Agus a dh'aindeoin san t-urram a dh'fhaodadh an duine fhaighinn anns a' bheatha a tha seo, chan eil ann ach neoni an taca ris an urram agus an glòir a bhuineas dhutsa mar chruthaighear 's mar Dhia an fhreastail agus mar Dhia na slàinte. Is tusa Rìgh nan rìgh agus Tighearna nan tighearna. Agus gum bi thu mar sin a' buileachadh gràs oirnne gu bhith a' nochdadh an t-urraim dhutsa air am bheil thu airidh, nuair a tha sinn buailteach air a bhith a' tighinn le dànachd a tha bhon fheòil agus chan e an dànachd a tha bhon an Spiorad. Agus tha sinn gad mholadh airson an obair ghlòrmhor a tha thu air a dhèanamh ann an crìochan do shluaigh fhèin. Agus mar a tha an obair a tha sin a' toirt smachd air an duine. Agus mar sin, gu ruige latha a' bhàis, obair naomhachaidh a' dol air adhart. Agus gum bi sinne ma-thà mar shluagh a' làn-obrachadh ar slàinte fhèin le obair agus ballachadh. Oir tha seo a' dearbhadh dhuinn dha-rìribh gu bheil an deagh obair air tòiseachadh annainn. Agus mar a tha an mar sin a tha, tha sinn an dàrna cuid air cùl-sleamhnachadh air neoch a do thòisich an obair riamh annainn. Agus deònaich ma-thà aig an àm a tha seo gum bi sinn mar an ceudna a' tighinn do làthair-sa le taingealas nar cridhe. Oir tha sinn a' sealbhachadh do bheannachdan a h-uile latha. Tha do dhìlseachd air a nochdadh dhuinn gach aon mhadainn. Agus deònaich ma-thà gum bi sinn a' tighinn le taingealas nar cridhe agus do mholadh air ar bilean. O thugaibh moladh mòr do Dhia, is buidheachas faraon, oir tha e math is mairidh gu bràth a thròcair ghràsmhor fhèin. Agus tha e comasach dhuinne do mholadh mar bu chòir dhuinn, na moladh a thoirt dhutsa air am bheil thu airidh. Ach 's e bhith ag oidhirpeachadh air a bhith gad mholadh, agus a bhith mothachail air an liuthad adhbhar molaidh a th' ann. Agus nach eil seo a' cur sgaradh mòr eadar an neo-fhìrean agus am fìrean? Gu bheil am fìrean a' faicinn chan e a-mhàin an liuthad adhbhar molaidh a th' ann, ach gur tusa adhbhar nan nithean sin uile, agus às d' eugmhais-sa nach urrainn dhuinne nì math air bith a dhèanamh, nì motha as urrainn dhuinn làimhseachadh nì math air bith. Nach eil sinn a' tighinn air a' mhadainn seo às ùr mar an ceudna, le ar creachdan 's le ar n-uireasbhaidhean uile, thusa eòlach air gach aon againn, 's nach urrainn dad a bhith air fhalach ortsa. Agus is e ar guidhe ma-thà gum bi thu a' gabhail rinn gu gràsmhor, agus gar glanadh gu h-iomlan. Oir ro thric tha peacadh a' cur bacadh air ar co-chomann, ro thric seasamh eadar sinn fhèin agus thu fhèin, agus na adhbhar air thusa a bhith a' falach do ghnùis bhuainn, agus sinne ri gearain nach eil buaidh le d' fhacal 's nach eil ar n-anam air an sàsachadh, agus gur ann annainn fhèin a tha a' choire. O Thighearna, thoir dhuinn gràs gu bhith fuadachadh a' pheacaidh, agus gu bhith gràdhachadh naomhachd. Agus guidheamaid gum bi thu mar seo a' beannachadh dhuinn na meadhanan gràis san fhollais 's san uaigneas, agus gum bi thu gar cuideachadh gu bhith a' toirt a-mach toradh, toradh an Spioraid, oir nam biodh ar toradh a rèir ar sochairean, nach bu mhòr ar toradh. Ach is e ar gearain mu choillte, mu choillte. Agus mar sin, a Thighearna naoimh, gum bi thu a' beannachadh dhuinn an liuthad sochair spioradail a th' againn. Beannachadh dhuinn gach adhbhar 's a' beannachadh dhuinn leughadh d' fhacail agus mìneachadh na fìrinn. Beannachadh dhuinn co-chomann maille ri do shluagh 's a' beannachadh dhuinn do dhèilginn san fhreastal. Agus is e ar guidhe gum bi thu a' tadhal air a' choitheanal a tha seo ann an làithean do chumhachd. Agus gum bi mòran air an toirt a-steach dhan an rìoghachd. Gum bi thusa a' nochdadh agus a' dearbhadh dhaibh gu bheil nithean na beatha seo gu bhith a' gabhail seachad, agus gu bheil sinn uile gu grad a' dol a dh'ionnsaigh deireadh ar turas san t-saoghal a tha seo, agus às dèidh a' bhàis gu bheil am breitheanas. Ach mar an ceudna a' nochdadh dhaibh gu bheil slànaighear prìseil ann airson peacaich bhochda, agus gu bheil esan a' sireadh peacaich aige fhèin, agus esan a' toirt dhut taing airson an t-aoibhneas agus an tì a tha do shluagh ri sealbhachadh, ann a bhith air grèim a dhèanamh airson tre chreideamh. Agus tha sinn a' toirt dhut taing gur ann tre do chumhachd-sa tha gach aon air a ghlèidheadh. Agus gum bi thu mar seo a' cuideachadh do shluagh an seo gu bhith a' dol bho neart gu neart, a' cuimhneachadh air a' mhèid agus air an dùn agus dha na dachaighean, gum bi thusa a' frithealadh orra nan suidheachaidhean an sin, 's a' beannachadh mar an ceudna na tha euslain, agus gum bi thusa a' naomhachadh an trioblaidean dhaibh. Tha thu a' labhairt rinn gach latha tro do fhreastal, agus gum bi sinn a' toirt gèill do do ghuth. Bi cuimhneach air ar n-òigridh, gum bi iad a' fàs suas mar òigridh air am biodh eagal an Tighearna. Cuimhneachadh orrasan mar an ceudna a tha a' tadhal air meadhanan gràis an seo, a tha a-muigh gach Sàbaid, ach gu ruige seo nach d' fhuair eòlas slàinteil ortsa. Deònaich dhuinn, a Thighearna, gum bi do bheannachd mar an ceudna na tha ri bròn. Gum bi thusa a' toirt dhaibh sòlas an teis-meadhan a' bhròin, 's gad nochdadh fhèin dhaibh. Ged a dh'fhaodadh cùisean a bhith coimhead dorcha, gidheadh gum bi thusa a' briseadh tron dorchadas a tha sin. Oir is tusa solas an t-saoghail, agus is tusa a-mhàin as urrainn solas a thoirt do ar n-anaman a tha nan dorchadas. Bi cuimhneachadh air ar rìoghachd, air ar banrigh 's a teaghlach, agus air an luchd-riaghlaidh uile, agus orrasan a tha air ceann do shluaigh fad farsaingeachd na rìoghachd, gum bi iad dìleas dhutsa. Agus tha sinn a' guidhe, a Thighearna naoimh, gum bi thusa ag ullachadh muinntir eile airson a bhith a' briseadh sìos na fìrinn, agus gum bi mar seo d' fhacal air a shearmonachadh fad farsaingeachd do rìoghachd. gu iomlan an domhain. 'S e ar guidhe gum bi sinn a' faicinn nar là-ne sluagh mòr air an tarraing thugad fhèin, do rìoghachd a' tighinn le cumhachd, 's d' ainm air a ghlòrachadh. Bi a' cur bacadh air droch dhaoine, is bacadh air ìneachdan an diabhail, agus gum bi do rìoghachd-sa a' dol bho neart gu neart. Cuimhnich air na rìghrean far a bheil trioblaidean mòra, àmhghairean, marbhadh, nithean nach eil sinne eòlach, gum bi thusa a' tighinn ann an làidir do chumhachd, a' toirt sìth am measg nan daoine a tha sin, cronachadh an uilc. Is e sin miann do shluaigh, 's e sin an ùrnaigh, gum bi thusa a' cur air adhart d' obair fhèin, agus gum bi thu cuideachd a' dìon do là naomh nar measg, a' cronachadh na nithean sin a tha an aghaidh maith d' adhair, agus gum bi thu gar glèidheadh bho na nithean sin a tha an dèidh iarraidh sgrios a dhèanamh air fad farsaingeachd ar rìoghachd. Tha sinn a' toirt dhut taing airson gu bheil na sochairean beannaichte sin againn fhathast, gum bi thusa mar sin gar glèidheadh, agus gum bi sinn a' dèanamh uaill annadsa, agus chan ann ann am fuil agus ann am feòil. Bi maille rinn a-nis ann an leughadh d' fhacail, 's ann a' briseadh sìos na fìrinn, ann an seinn do chliù. Bi a' tighinn a-mach maille rinn a-rithist air an fheasgar, maille ri d' òglach os cionn an t-sluaigh an seo, maille rinn anns a' cheàrn eile den choitheanal. Bi a' dol romhainn anns ar tòiseachadh, 's tu às an uile chionta, sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nis facal an Tighearna ann an leabhar Ghenesis agus an 17mh caibideil thairis air an 20. The book of Genesis and chapter 37. Agus ghabh Iàcob còmhnaidh san tìr anns an robh athair na choigreach, ann an tìr Chanaain. Is iad seo ginealaich Iàcoib, nuair a bha Iòseph 17 bliadhna a dh'aois. Bha e a' buachailleachd an trèid maille ri bhràithrean, agus bha an t-òganach maille ri mic Bhilhah agus maille ri mic Shilpah, mnathan athar. Agus thug Iòseph an droch thuairisgeul-san a dh'ionnsaigh athar. Agus bu toil le Israel Iòseph na mhic uile, a chionn gum b' e mac a sheann aois e, agus rinn e dha còta a dh'iomadh dath. Agus nuair a chunnaic a bhràithrean gum bu toil le athair e na bhràithrean uile, dh'fhuathaich iad e, agus cha b' urrainn iad labhairt ris gu sìtheil. Agus chunnaic Iòseph aisling, agus dh'inns e da bhràithrean i, agus dh'fhuathaich iad e fhathast nas motha. Agus thuirt e riutha, Èistibh, guidheam oirbh, ris an aisling seo a chunnaic mi. Feuch, bha sinn a' ceangal sguab san achadh, agus feuch, dh'èirich mo sguab-sa suas agus sheas i gu dìreach. Agus feuch, sheas ur sguaban-sa mun cuairt orra, agus rinn iad ùmhlachd do mo sguab-sa. Agus thuirt a bhràithrean ris, Am bi thusa gun amharas ad rìgh oirnne? Am bi agad dha-rìribh tighearnas oirnne? Agus dh'fhuathaich iad e fhathast nas motha airson aislingean agus airson a bhriathran. Agus chunnaic e fhathast aisling eile, agus dh'inns e da bhràithrean i, agus thuirt e, Feuch, chunnaic mi aisling eile, agus feuch, rinn a' ghrian agus a' ghealach, agus an 11 reul ùmhlachd dhomh. Agus dh'inns e da athair i agus da bhràithrean. Agus thug athair acrasan dha, agus thuirt e ris, Ciod i an aisling seo a chunnaic thu? An e gun tig dha-rìribh mise agus do mhàthair agus do bhràithrean a chum sinn fhèin a chromadh sìos dhutsa gu làr? Agus bha farmad aig a bhràithrean ris, agus thug athair fa-near a' chainnt. Agus chaidh a bhràithrean a dh'ionaltradh treud an athar do Shechem. Is thuirt Israel ri Iòseph, Nach eil do bhràithrean ag ionaltradh an treud ann an Sechem? Thig agus cuiridh mi thu dan ionnsaigh. Agus thuirt e ris, Tha mise an seo. Agus thuirt e ris, Imich, guidheam ort, faic am bheil do bhràithrean gu math, agus am bheil an treud gu math, agus thoir fios am ionnsaigh a-rithist. Mar sin chuir e a-mach e à gleann Hebron, agus thàinig e gu Sechem. Agus fhuair duine-òraidh e, agus feuch, bha e air seachran sa mhachair. Agus dh'òraich an duine dheth ag ràdh, Ciod a tha thu ag iarraidh? Agus thuirt e, Tha mi ag iarraidh mo bhràithrean. Innis dhomh, guidheam ort, càit am bheil iad ag ionaltradh an treud. Agus thuirt an duine, Dh'fhalbh iad à seo, oir chuala mi iad ag ràdh, Rachamaid gu Dotan. Agus chaidh Iòseph an dèidh a bhràithrean, agus fhuair e iad ann an Dotan. Agus nuair a chunnaic iad e fad uatha, eadhon mun tàinig e am fagas dhaibh, chuir iad an comhairle ri chèile na aghaidh, gus a mharbhadh. Agus thuirt iad ri chèile, Feuch, tha an t-aislingiche seo a' teachd. Thigibh a-nis ma-thà, agus marbhamaid e, agus tilgeamaid e ann an sloc èiginn, agus their sinn, Chuir droch bhèist èiginn asta, agus chì sinn ciod gus an tig aislingean. Agus chuala Reuben seo, agus shaor e às an làimh e, agus thuirt e, Na cuireamaid gu bàs e. Agus thuirt Reuben riutha, Na dòirtibh fuil, tilgibh e san t-sloc seo a tha san fhàsach, agus làmh na cuiribh air, a chomas gun saoradh e às an làimh e, agus gun aisigeadh e a-rithist da athair e. Agus nuair a thàinig Iòseph a dh'ionnsaigh a bhràithrean an sin, bhuin iad de Iòseph a chòta, còta nan iomadh dath a bha air. Agus ghabh iad e agus thilg iad e ann an sloc, agus bha an sloc falamh gun uisge ann. Agus shuidh iad sìos a dh'ithe arain, agus thog iad suas an sùilean agus dh'amhairc iad, agus feuch, bha cuideachd de chloinn Ishmaeil a' teachd o Ghilead, len càmhalan, le giùlan spìce agus fhiach-slàint agus myrrh, a' dol gus an toirt sìos don Èipheit. Agus thuirt Iùdah ri bhràithrean, Ciod an toradh a bhios ann dhuinne ma mharbhas sinn ar bràthair, agus ma cheileas sinn fhuil? Thigibh agus reiceamaid e ris na h-Ismaelich, agus na cuireamaid làmh air, oir is e ar dearbh bhràthair e, agus ar feòil. Agus dh'èist a bhràithrean ris. An sin chaidh Midianaich seachad, ceannaichean, agus tharraing iad, agus thog iad suas Iòseph às an t-sloc, agus reic iad Iòseph ris na h-Ismaelich air 20 bonn airgid, agus thug iadsan Iòseph don Èipheit. Agus thill Reuben a dh'ionnsaigh an t-sluic, agus feuch, cha robh Iòseph san t-sloc, agus reub e aodach. Agus thill e a dh'ionnsaigh a bhràithrean, agus thuirt e, Chan eil an leanabh ann, agus mise, càit an tèid mi? Agus ghabh iad còta Iòseiph, agus mharbh iad meann do na goirean, agus thum iad an còta san fhuil. Agus chuir iad uatha còta nan iomadh dath, agus thug iad e a dh'ionnsaigh an athar, agus thuirt iad, Fhuair sinne seo, aithnich a-nis an e seo còta do mhic, no nach e. Agus dh'aithnich e e, agus thuirt e, Còta mo mhic, fhuair droch bhèist asta e, tha Iòseph gun teagamh air a reubadh às a chèile. Agus reub Iàcob aodach, agus chuir e aodach-saic air a leasraidh, agus rinn e bròn airson a mhic rè mòran làithean. Agus dh'èirich a mhic uile agus a nigheanan uile suas a thoirt sòlais dha, ach dhiùlt esan sòlas a ghabhail. Agus thuirt e, Oir thuit mi sìos don uaigh, a chùm mo mhic ri bròn. Mar seo rinn athair caoidh air a shon. Agus reic na Midianaich e san Èipheit ri Potiphar, oifigeach le Pharaoh, ceannard an reiceadain. An Tighearna a' beannachadh dhuinn a bhith leughadh cuid de fhacal, 's dha ainm gu robh a h-uile cliù. Leughaidh mi a-nis gu bhith seinn a chum a chliù anns an 13mh Salm, thairis air 25 sa leughadh bhon a' cheathramh earrann. Psalm 113 and reading from verse 4. 'S àrd thar gach tìr Iehòbhah mòr, 's a ghlòir thar nèamh fòs. Cò as comas ris an Tighearna, ar Dia tha còmhnaidh shuas? 'S esan an neach a chromas sìos, a dh'ìslicheas e fhèin, dh'amhairc gach nì san talamh tà, na nèamhan àrd 's an speur. Togaidh e an deòraidh truagh dhan dust, 's am bochd on òtrachd rèidh, gan cur nan suidhe le prionnsaibh àrd, le prionnsaibh a phobaill fhèin. Bheir e do na mnathan a' tagan luchd taigh-còmhnaidh teaghlaich mhòir, gu bhith na màthair aoibhneach mhac, molaibhse Dia na glòir. Na rainn a tha sin, 'S àrd thar gach tìr Iehòbhah mòr, 's a ghlòir thar nèamh fòs. Tionndaidh sinn a-nis a dh'ionnsaigh a' chaibideil a leugh sinn, an 27mh caibideil thairis air an 20 ann an leabhar Ghenesis, agus thoiribh mi sùil air an treasamh earrainn, Genesis chapter 37 and verse 3. Agus bu toil le Israel Iòseph na mhic uile, a chionn gum b' e mac a sheann aois e, agus rinn e dha còta de dh'iomadh dath. A-nis, mus fàg sinn leabhar Ghenesis, a dh'fheuch sinn sùil mar-thà air Abraham 's air Isaac 's air Iàcob, 's a dh'fheuch sùil a thoirt mus fàg sinn an leabhar seo air Iòseph. An-diugh tha mi ag iarraidh sùil a thoirt air cùisean san fharsaingeachd, agus sin san fharsaingeachd mu thimcheall Iòseph, agus an ath sheachdain beò a bhith a' coimhead air maidir cùisean anns a' mhionaideadh. A-nis, tha sinn a' faicinn gu bheil tòrr a' crochadh air turas Iòseph anns an Èipheit. Tha sinn a' faicinn gur e sin meadhan san inneal a chleachd an Tighearna ann a bhith a' toirt na h-eabhraidh gu chèile, bhon a bhith na buidheann beag gu bhith na sluagh mòr dha-rìribh. Oir mura biodh an Tighearna air Iòseph a chur sìos dhan an Èipheit, cha bhiodh pailteas air a bhith anns an Èipheit nuair a bha coinneamh anns na rìoghachdan mu thimcheall an Èipheit ann an làithean Iàcoib. Agus mar sin, cha bhiodh dad air tarraing mic Iòseiph, mic Iàcoib sìos dhan an Èipheit, nam biodh coinneamh air a bhith anns an Èipheit mar an ceudna. Agus a-rithist, mura b' e gun robh Iòseph ann an siud na dhuine mòr anns an Èipheit, cha bhiodh Iàcob agus a theaghlaichean air a dhol sìos dhan an Èipheit agus air fuireach ann an sin. Agus siud far a bheil sinn a' faicinn mar gum biodh ciad thòiseachadh sluagh Israel anns an Èipheit, agus gun robh iad gu bhith mairsinn an sin son iomadach bliadhna, agus air a' cheann mu dheireadh an Tighearna gu bhith gan toirt a-mach às an Èipheit. Nis, tha seo a' nochdadh dhuinn cinnteach cho còmhla agus a tha sinn fhèin ann a bhith a' tuigsinn dìleagan Dhè. Dìreach nuair a bha sinn a' leughadh seo an-dràsta, dìreach dheachdaich mo shùil air cho neoichiontach agus a bha an nì a dh'iarr athair air Iòseph a dhèanamh air an latha a bha seo. A dhol gu ruige a bhràithrean, agus naidheachd a thoirt air ais gu athair mu dheidhinn. Agus gur beag a bha fhios aig Iàcob an dearbh latha a bha siud gun robh e a' cur a mhac air turas, bhon nach tilleadh e gu bràth tuilleadh. Ach chan e a-mhàin ga chur air turas far nach tilleadh e gu bràth tuilleadh, ach air turas a bha dol a dh'urramachadh Iòseph gu mòr, agus bha dol a dhèanamh ullachadh fa leth airson Iàcob agus a theaghlach mar an ceudna. Agus an seo, a chàirdean, mar a bhios an Tighearna a' dèiligeadh rinn fhèin, tha an inntinn cho cumhang agus gu bheil e cha mhòr eu-comasach dhuinn faicinn nas fhaide air adhart nar suidheachadh aig a' cheart àm a tha seo. Agus gun sinn idir a' tuigsinn gu bheil mar gum biodh iomadh snàithlean anns na dòighean anns a bheil an Tighearna a' dèiligeadh rinn, agus gu bheil an Tighearna air a' cheann mu dheireadh a' cruinneachadh na snàithlean sin còmhla ri chèile agus gan ceangal ri chèile. Nì sinn a' faicinn sin ann. Tha sinn cho cumhang nar tuigsinn, is cho cumhang nar n-inntinn, agus gu bheil e eu-comasach dhuinn a bhith a' tuigsinn cùisean anns an fharsaingeachd. Nise, nuair a sheallas sinn an siud air Iòseph, tha fhios againn nach robh duine air bith riamh air thalamh ach Àdhamh mus do pheacaich e agus Crìosd. No, a thuilleadh air sin, nach robh duine riamh air thalamh a bha iomlan anns gach nì. Agus mar sin air adhart. Ach nuair a sheallas sinne air beatha Iòseiph, chì sinn gu bheil i a' tighinn tarsainn thugainn mar beatha a bha iomlan anns gach nì. Chan eil sin a' ciallachadh gum buineadh iomlaigeachd do Iòseph idir, ach gu bheil an Tighearna air ar fhreastal a' cur falach air a sheachdain gheàrr, 's a' cur falach air na nithean 's mathaid na laigsean a bha ann, agus a' tighinn tarsainn thugainn na dhuine fa leth, na dhuine iomlan dha-rìribh. Agus saoilidh sinn seo mar an ceudna, gu bheil e, ma tha neach air bith anns an t-Seann Tiomnadh mar dhuine, tha e na shamhla air Ìosa Crìosd, 's e sin a rèir a chaithe-beatha, chanadh tu gur e Iòseph an dearbh-dhuine a tha sin. Faodaidh tu sùil a thoirt air Maois, 's e òglach an Tighearna fa leth a bh' ann am Maois, agus chì thu na rinn an Tighearna do labhairt ri Maois, mar sin air adhart, gidheadh chan eil an fhìrinn a' cur falach air laigsean ann am Maois. Nì mò tha an fhìrinn a' cur falach air laigsean ann an Abraham, no laigsean ann an Isaac, no ann an Iàcob, no ann an Daibhidh, no ann an Solomon, no ann an deisciobail Chrìosda. Ach nuair a sheallas sinn air Iòseph, sinn a' faicinn a bheatha cho foirfe is cho iomlan anns gach nì. Mar sin, sinn ga fhaicinn na shamhla fa leth air Ìosa Crìosd. A dh'aindeoin na chaidh a dhèanamh air, chan ann ri gearan a bha e, ach a' fulang gu foighidneach an siud fo làimh an Tighearna. Uill, mar a thuirt mi, tha mi a' sùil a thoirt san fharsaingeachd an-diugh air Iòseph. A' chiad rud a tha sinn a' faicinn, 's e seo, an seòrsa dachaigh anns an d' fhuair e àrach. Agus tha fhios agaibh fhèin an-dràsta gun do bhiodh ann an sin mac fa leth, agus air a chuartachadh le bràithrean a bha 's mathaid borb, 's mar sin air adhart, chanadh tu ann an toiseach choreigin gum biodh a bhràithrean an seòrsa caithe-beatha a bh' aca, an seòrsa eisimpleir a bha iad a' toirt seachad, gum biodh iad ann an tomhas bheag no mhòr a' toirt buaidh air beatha an duine a tha sin. Is nuair a sheallas sinne air an dachaigh anns an d' fhuair Iòseph àrach, dachaigh anns an robh ceithir teaghlaichean. Ceithir teaghlaichean, a chàirdean. Agus an aon athair. Agus nuair a sheallas tu air a' chunntais a tha sinn a' faighinn an siud anns an fhìrinn air mic Iàcoib, 's urrainn dhuinn tuigsinn nach b' e an eisimpleir a b' fheàrr a bhiodh Iòseph air faighinn bho bhràithrean. Agus dheamhan a' chunntais a th' againn air a bhràithrean an seo, a dh'aindeoin cho borb 's a dh'fhaodadh bràithrean air bith a bhith, cha deach iad cho fada agus a chaidh bràithrean Iòseiph. Bha iad aig aon àm an seo deiseil airson am bràthair fhèin a mharbhadh. Agus a-rithist feumar cuimhneachadh maille ri seo, gun d' fhuair e àrach son beagan bhliadhnaichean nuair a bha athair ann an taigh Labain. Agus tha fios againn nach robh càirdeas ro mhath eadar Làban agus Iàcob. Agus chan e a-mhàin, a chàirdean, nach robh càirdeas ro mhath eadar Làban agus Iàcob, nì mò a bha càirdeas ro mhath eadar seirbheisich Làbain agus mic Iàcoib. Agus 's e duine amaideach a bhiodh a' saoilsinn nach biodh an nì a bha sin a' tighinn a-steach a dhachaigh Iàcoib. Nach biodh iad a' dol ri cainnt mun an nì a bha sin na dachaigh fhèin. Agus cha b' e mar sin an eisimpleir a b' fheàrr a fhuair e rè na làithean a bha athair ann an taigh Làbain. 'S a dh'aindeoin 's a h-uile dad a bha sin, gidheadh chì sinn an dìon a chaidh a chur air Iòseph, nach tug na h-eisimpleirean a bha sin, no na nithean a bha e a' cluinntinn ann an taigh Làbain, na dh'aindeoin na dhachaigh fhèin, nach tug iad buaidh air bith air. Ach gun robh e na dhuine, na bhalachan ag èirigh suas a bha fa leth anns a h-uile dòigh. Agus seo a-nochd dhuinn an t-ullachadh a bha an Tighearna a' dèanamh air a shon. Nise, dh'fhaodadh tu ràdh, na duilgheadasan ris an do choinnich Iòseph, gum b' e athair bu choireach. Air innse dhuinn anns an earrann seo gum bu tocha le Israel Iòseph na mhic uile. Nise, 's e furasta gu leòr tuigsinn far a bheil teaghlach mòr, gum bi sma de na pàrantan nas dlùithe air an duine as òige den an teaghlach gus an ruig an duine as òige aois. 'S nuair a ruigeas e aois, gum bi cùisean eadar-dhealaichte. Ach chì sinn, a chàirdean, mar a bha Iàcob ann an seo, 's bha Iòseph aig an àm a bha seo 17 bliadhna a dh'aois, mar a bha Iàcob nach robh e a' cleith an nì a bha seo idir. Cha robh e ga chleith idir, a chàirdean. Agus chan e a-mhàin nach robh e a' cleith gum bu tocha leis Iòseph na bu mhotha mòr, 's mathaid aon de na mic, no aon de na nigheanan a bhith nas dlùithe orra, nas coibhneile, nas umhaile, 's mar sin air adhart, 's mathaid gu bheil e buailteach do phàrantan, bidh an tarraing nas motha 's mathaid dh'ionnsaigh an neach sin seach càch, agus chan eil teagamh nach fhaodadh siud a bhith mar sin. Ach 's e rud eile a th' ann, a chàirdean, a bhith a' nochdadh sin, a' dèanamh sin soilleir don an còrr den an teaghlach. Tha sin buailteach air a bhith a' goirteachadh an còrr den an teaghlach. Tha sinn a' faicinn bho na Sgriobtairean nach robh an nì a bha seo a' còrdadh ri mic Iàcoib idir. Agus chan e a-mhàin nach robh e a' còrdadh riutha, ach dìreach gun do thionndaidh seo iad an aghaidh Iòseph gu ruige gun robh iad làn-leagte Iòseph a mharbhadh. Agus cha bu chòir dhuinn, a chàirdean, a bhith a' brosnachadh duine sam bith a chum feirge, a bhith a' brosnachadh duine sam bith a chum a bhith farmadach. Tha sin ceàrr, a chàirdean, tha sin ceàrr, agus chan urrainn dhuinn sin a mholadh idir. Agus 's e a bhith ag obrachadh air a bhith dèiligeadh ris na h-uile dhaoine, mas urrainn dhuinn sin a dhèanamh, chan e sin furasta a dhèanamh, bhith dèiligeadh gu cothromach ris na h-uile dhaoine. Agus tha mi ag ràdh, chan e sin furasta a thaobh, tha leithid de mhaidsin annainn is chan eil annainn ach creutairean bochda dha-rìribh. 'S e an t-adhbhar a tha air teachd airson gum bu tocha leis Iòseph na bu mhotha na an còrr de theaghlach, 's e gur e mac a sheann aois a bha seo. Nise, rud nach urrainn dhuinn a thuigsinn, 's e, an e sin an t-adhbhar dha-rìribh, tha an fhìrinn a' toirt dhuinn, air neo an e tha an fhìrinn a' toirt dhuinn an seo an t-adhbhar a bha Iàcob a' toirt seachad. Mar cuimhnichidh mi, Beniamin, b' e mac a sheann aois mar an ceudna. Agus saoilidh sinn 's mathaid, chan e a-mhàin nach robh nithean ann an Iòsaph a bha a' tarraing athar idir na bu mhotha na bha e air a tharraing a dh'ionnsaigh an còrr de bhràithrean, ach saoilidh sinn cuideachd a chionn gur e ciad mhac Rachel a bh' ann an Iòsaph gun robh an tarraing seo mar an ceudna. Oir tha an fhìrinn a' dèanamh soilleir gun robh gràdh mòr aig Iàcob air Rachel. Agus mar sin, 's iongantach mar a tha e a' cur meas fa leth air Iòsaph, a chionn gur e a' chiad mhac a bh' aig Rachel. Is e seo a' chùis, a chàirdean. An nì a bha Iàcob a' dèanamh an seo, bha e na phian mòr dha mhic. Agus chì sinn cho ceart, cho cothromach 's a tha an Tighearna ann a bhith a' dèiligeadh ri sluagh uile. Chan e a-mhàin a' dèiligeadh ri sluagh ach a' dèiligeadh ri na h-uile. Chì sinn mar a bha Iàcob fhèin gu bhith a' fulang pian, am pian a bha esan na adhbhar air a bhith a' toirt air a mhic. Chì sinn mar a bha a mhic air an cleachdadh ann an Iàcob a bhith a' fulang tomhas dhen a' phian 's mathaid a bha iadsan a' fiosrachadh. Nise, nam biodh e comasach dhuinne tomhas am pian a dh'fhuiling Iàcob nuair a chaill e Iòsaph, chan eil teagamh nach biodh e co-ionann leis a' ghràdh a bha aige air Iòsaph. Agus taobh eile na cùise, sinn a' faicinn mar a bha an Tighearna mar an ceudna a' cronachadh mic Iàcoib a thaobh am pian a thug iad air an athair. Agus saoilidh sinn, nuair a thig sinn air adhart anns an leabhar a tha seo, gun ruig an t-àm ud nuair a choinnich iad seo a' chiad uair ri Iòsaph, 's am fios aca gur e Iòsaph a bh' ann. Agus mar a fhreagair 's mar a dhèilig Iòsaph riutha mar gum biodh ann an corraich, b' ann mar sin a bha a' chùis, ach 's ann mar sin a bha e a' dol tarsainn thucasan. 'S e a' chiad rud a bhuail thuca an cunntas mu thimcheall an nì a rinn iad air am bràthair iomadach bliadhna ron a sin. Agus saoilidh sinn gu bheil sin a' toirt far comhair seo, nach robh cogaisg ghlan aca idir fad nam bliadhnaichean gu ruige an t-àm a bha siud a thaobh an nì a rinn iad air am bràthair. Nach robh cogaisg rèite, agus gun robh am pian a bha sin, pian droch chogaisg, maille riutha fad nam bliadhnaichean. A bheil thusa an seo an-diugh, agus 's mathaid thu a' giùlain pian droch chogaisg ann an dàimh ri gnìomh air choreigin a rinn thu iomadach bliadhna air ais? Dol air ais iomadach bliadhna, agus 's mathaid gu ruige seo nach eil thu air a bhith rèite le do chogaisg, nach eil thu air faighinn faochadh air bith bhon a' phian a tha seo. Nise, a chàirdean, 's e rud mòr a th' ann mas urrainn dhuinn rud mar sin a leasachadh. Agus 's e rud uabhasach a th' ann mur gabh an nì a tha sin a bhith air a leasachadh. Agus seo ma-thà sinn a' faicinn cho cothromach 's a bha an Tighearna ag obrachadh anns na nithean a bha seo, gun iomradh aig Iàcob gun robh an nì a bha e a' dèanamh a' toirt pian dha mhic, agus an uair sin air a' cheann mu dheireadh, a mhic an siud air an cleachdadh mar innealan, ann a bhith a' toirt pian do Iàcob, ann an dàimh ris an dearbh rud a bha na phian dhaibhsan. Nise, sin a' chiad adhbhar gun robh iad farmadach ri Iòsaph. 'S an uair sin an dàrna adhbhar air a thoirt dhuinn an seo, 's e sin gun robh comas air a thoirt do Iòsaph, chan e a-mhàin aislingean fhaicinn ach na h-aislingean a mhìneachadh agus a thuigsinn mar an ceudna. Nise, chì sinn, a chàirdean, anns na làithean a bha seo, tro na Sgriobtairean, gun robh an Tighearna a' labhairt ri daoine tro aislingean. Nise, cha b' ann idir dìreach tro, chan e idir eadhon ri na fìrein a bha e air labhairt, bha e a' labhairt ris na neo-fhìrein mar an ceudna. Chì sinn, ma thig sinn air ais an siud gu leabhar Ghenesis, mar a labhair an Tighearna ri Abimelech ann an aisling a thaobh Abraham. Cho fad 's a thuigeas sinn, cha b' e fìrean a bh' ann an Abimelech, ge bith dè a' bhuaidh a bh' aige sin air an tè làimh. Ach aig an àm ud, saoilidh sinn co-dhiù, nach eil e a' tighinn tarsainn thugainn mar neach a bha na fhìrean. Agus a-rithist, chì sinn mar a labhair an Tighearna ann an aisling le Làban mar an ceudna, gun e dad a dh'fheumadh a dhèanamh air Iàcob. Agus a-rithist, cho fad 's a thuigeas sinn, cha b' e fìrean a bh' ann an Làban. Agus an uair sin, nuair a thig sinn a-steach dha na prìosan maille ri Iòseph, nach robh dithis an sin còmhla ri Iòseph, dithis Èiphitich, agus cho fad 's as urrainn dhuinn a thuigsinn bhon an fhìrinn, cha b' e fìrean a bh' annta, agus ged bha an Tighearna, bha aislingean aca, agus bha na h-aislingean a bha sin fìor. Agus a-rithist, ma thig thu air adhart, chì thu mar an ceudna iomadach neach eile, gu ruige Thiomnadh Nuadh, chì thu bean Phìleat, agus chunnaic bean Phìleat aisling mar an ceudna, is bhruidhinn, mar gum biodh an Tighearna a' labhairt rithe. 'S a thuilleadh air sin, nach eil agad rìgh Phàrao, duine nach robh na fhìrean, agus ged bha aislingean aigesan a bha fìor. Agus mar an ceudna Nebuchadnezzar, agus mac Nebuchadnezzar, Belshazzar, bha aislingean acasan mar an ceudna a bha fìor. Nise, bidh aislingean againne, mar a tha Somhairle ag ràdh ann an Ecclesiastes, 5mh caibideil, an 6mh earrann, gur ann mu thimcheall gnothaichean an latha a tha na h-aislingean sin ag èirigh an-àirde nar n-inntinn. Ach cha b' ann mar sin a bha na h-aislingean a bha na daoine a' faicinn idir. Bha na h-aislingean ud fìor. Agus a thuilleadh air neo-fhìrean a bhith a' faicinn aislingean a bha fìor, tha sinn a' faicinn gun robh an Tighearna a' labhairt mar an ceudna ris na fìrein. Iàcob, Iòseph, Somhairle agus mar sin air adhart. Nise, 's e a' cheist seo, a bheil an Tighearna a' labhairt fhathast ri shluagh tro aislingean? Nise, nuair a sheallas sinne air na h-aislingean anns an fhìrinn, tron robh an Tighearna a' labhairt ri daoine, chì sinn a' chuid mhòr de na h-aislingean a bha sin, gur e a bh' annta ach rud a bha pearsanta. A thuilleadh air, chanainn, rìgh Phàrao agus Nebuchadnezzar agus a mhac Belshazzar. Na h-aislingean a bh' aca, chan e a-mhàin gur e nithean pearsanta a bh' annta, ach bha iad mar an ceudna a' gabhail a-steach nithean san rìoghachd, nach robh an Tighearna ann an siud a' toirt rabhadh ro làimh do rìgh Phàrao gun robh goirte mhòr gu bhith ann. Agus bha sin a' cuairteachadh an rìoghachd mar an ceudna. Agus mu thimcheall Belshazzar mar an ceudna, ged a chaidh a nochdadh dha gun robh e a' dol a dh'fhaighinn bàs ann an ùine glè ghoirid, chaidh a nochdadh dha cuideachd dè bha a' dol a thachairt dhan rìoghachd. Ach a thuilleadh air sin, chì sinn gur e nithean pearsanta a bha anns na h-aislingean. An Tighearna a' labhairt gu pearsanta agus gun robh teachdaireachd aige airson a' mhuinntir a bha sin. Nach robh sin fìor mun an dithis a bh' anns a' phrìosan maille ri Iòseph. Chaidh an dà rud a chunnaic iad nan aisling, chaidh na nithean a bha sin an coileanadh. Aon rud as urrainn dhomh a ràdh, nuair a bhios tu a' freagairt na ceist, a bheil an Tighearna fhathast a' labhairt ri daoine tro aislingean, agus 's e sin seo. A thaobh, a chàirdean, cur ris an taisbeanadh a thug e dhan an eaglais, chan eil Dia gu bràth tuilleadh gu bhith a' labhairt ri neach air bith ann an aisling. Tha an Tighearna a' toirt leinn a riaghailt-stiùiridh, fhacal no mhearachd fhèin. Chan eil dad gu bhith air a chur ris an fhacal seo. Tha Pòl fhèin ag ràdh rinn, eadhon ged a thigeadh aingeal o nèamh, ged a thigeadh aingeal o nèamh agus teachdaireachd aig an aingeal a tha sin, feumaidh tu dìreach cùl a chur ris an teachdaireachd a tha sin. Chan eil dad gu bhith air a chur ris an teachdaireachd, ris an taisbeanadh a tha an Tighearna air a thoirt dhuinn na fhacal fhèin. Seo ar slat-tomhais, seo ar riaghailt-stiùiridh, cha ghabh cur ris a sin. Chan urrainn duine sam bith a ràdh, uill, labhair an Tighearna riumsa ann an aisling, agus nochd e dhomh gur ann mar seo Tha an fhìrinn gu bhith, gu bheil seo gu bhith air a chur ris an fhìrinn, agus mar sin air adhart, chan eil sin, chan urrainn sin gabhail àite, tha sin, a chàirdean, crìochnaichte a-nis, is tha an fhìrinn againn, seo a' riaghailt-stiùiridh. Ach saoilidh mi gur e duine amaideach a bhiodh ann a chanadh nach eil an Tighearna, ma thogas e fhèin, no 's math bu chòir a chur dòigh eile, an Tighearna uile-chumhachdach, agus nan togradh e fhèin, dh'fhaodadh e bhith ann an siud a' dèiligeadh ri duine tro aisling. Chan eil mise ag ràdh gu bheil, nì mo, tha mi toilichte a ràdh nach faodadh an Tighearna siud a dhèanamh. Seall an-dràsta seo, mar a tha e a' dèiligeadh rinn uile ann an dòighean fa leth. Ann an cuid de dhòighean, chan eil e a' dèiligeadh rinn fa leth. Duine sam bith a tha na fhìrean, feumaidh air an duine a tha sin a bhith air a dh'inbhinn, 's an duine a tha sin a bhith air a ghairm gu èifeachdach, air a bhreith a-rithist, air fhìreanachadh tro chreideamh, Spiorad na h-uchd-mhacachd aige, 's air a naomhachadh tron Spiorad Naomh. Tha siud fìor mu na h-uile duine. Mu na h-uile, co-dhiù 's a thig sinn anns an teagamh no nach eil, siud mar a tha. Chan eil e gu diofar dè ceàrnaidh den t-saoghal anns a bheil thu, chan eil e gu diofar cò thu, tha siud fìor mu na h-uile tha nas sluagh do Dhia. Ach ged a tha sin fìor anns an t-seagh sin, tha cuideachd an Tighearna a' dèiligeadh rinn uile gu pearsanta agus ann an dòighean fa leth ann an dàimh ris na nithean a tha sinn a' fiosrachadh anns an t-saoghal seo. Chan eil an Tighearna a' dèiligeadh rinn uile san fhreastal anns an aon t-seagh. Nì mo, tha sinne, a chàirdean, a thaobh a dhèiligeadh rinn san fhreastal, nì mo tha sinne ann an siud a' gabhail ri dèiligeadh Dhè anns an aon t-seagh a h-uile duine againn. 'S mathaid air a' cheann mu dheireadh gur e sin an nì a tha a' tachairt. Ach tha e a' dèiligeadh rinne gu pearsanta anns a h-uile suidheachadh a tha sin. Tha fiosraichean againn eadar-dhealaichte. Agus nam biodh sinne a' faighinn cruinn cothrom ann an àite 's a' toirt seachad ar fiosraichean fhèin ann an dàimh ris an Tighearna a' dèiligeadh rinn, ann an iomadach seagh chanadh tu, uill, gun robh cùisean co-ionann. Ach ann an rudan eile chanadh tu, uill, chan urrainn dhòmhsa siud a leantainn, agus chan urrainn dhomh an tè seo a leantainn, agus mar sin air adhart. A chionn gu bheil an Tighearna a' dèiligeadh rinn gu pearsanta, a rèir an seòrsa creutairean a th' annainn, gnè ar nàdar 's mar sin air adhart, agus nam biodh an Tighearna deònach e fhèin a nochdadh ann an dòigh air bith do dhuine ann an aisling againn gus an latha an-diugh, cò as urrainn, a chàirdean, bacadh a chur air? Ach seo an taobh air sin a thogail. An-còmhnaidh cunnart ann. Fhios agam fhèin gun urrainn do dhuine aislingean a bhith aige is aislingean 's dùsgadh nuair a lùigeadh tu fuireach nad chadal. Agus uaireannan eile, tha thu toilichte nuair a dhùisgeas tu nach robh ann ach aisling. Agus mar sin air adhart. 'S an-còmhnaidh cunnart ann nam biodh aisling aig duine a bha, 's mathaid, ann an dòigh spioradail, gum faodadh an duine, a chàirdean, mìneachadh a chur air an aisling a tha sin agus e fhèin cha mhòr mì-fheum a dhèanamh do fhacal Dhè. Ach seo a' chùis, 's urrainn dhuinn stèidheachadh ar fiosraichean uile air fhacal-san. Chan eil fhacal-san a' dol a chur duine air bith ceàrr, agus seo, a chàirdean, ar riaghailt-stiùiridh. Agus nach math gur e, agus gur e seo riaghailt-stiùiridh sluagh Dhè anns gach linn, anns gach suidheachadh, agus chan eil caochladh no atharrachadh air bith a' dol a thighinn air an riaghailt-stiùiridh a tha seo. Ach a' tilleadh air ais a-rithist gu Iòsaph. Sinn a' faicinn ma-thà an dà aisling air a bheil e a' toirt dhuinn cunntas an seo. Bha iad annta fhèin nan nithean a bha sìmplidh, nach robh? Nan nithean a bha sìmplidh, sguaban arbhair agus air an làimh eile a' ghrian 's a' ghealach agus na reultan. Agus gu dearbh cho mionaideach agus a bha na h-aislingean a bha sin air an coileanadh mu dheireadh, na àm taghta fhèin. Agus taobh eile na cùise, cho sgiobalta agus a mhìnich a bhràithrean na h-aislingean a bha seo, cho luath agus a dh'inns Iòsaph dhaibh iad. Thuig iad, cha mhòr ann am priobadh na sùla, gun robh na h-aislingean a' ciallachadh gun tigeadh an latha nuair a bhiodh athair 's màthair agus iad fhèin an siud a' toirt urram do Iòsaph. Agus sinn a' faicinn an seo an dearbh rud a bha iad a' dol a dhèanamh air Iòsaph, gur e sin a' chiad cheum gun fhiosta dhaibh fhèin ann a bhith a' coileanadh an dà aisling a thug Iòsaph cunntas dhaibh orra. A' chiad cheum a th' ann. Dh'fhaodadh tu gu bheil a' chiad cheum a' dol air ais gu taigh athar, athair ga chur air an làmh an siud a dh'ionnsaigh a bhràithrean. Ach a' faighinn a-mach ciamar a bha iad, gur e sin, chanadh tu, a' chiad cheum. Ach a thaobh a bhràithrean, gum b' e siud a' chiad cheum, iad airson cur às do bhràthair, chum 's nach biodh na h-aislingean a bha seo gu bràth air an coileanadh, agus gun fhiosta dhaibh gun robh iad an sin a' toirt a' chiad cheum ann a bhith a' coileanadh an dearbh nì a nochd am bràthair dhaibh. Agus sin cho coltach a tha sin ri làithean Chrìosda fhèin, agus na ceumannan a thug an t-aingil, gu bhith ga sgriosadh 's a' cur às dha, agus gun fhiosta dhaibh gun robh a h-uile ceum a bha sin a' coileanadh an nì a rùnaich an Tighearna a thaobh a mhic fhèin. Sin a' nochdadh dhuinn àrd-uachdaranachd Dhè, agus nach urrainn dhuinn bhith ag obrachadh an aghaidh an Tighearna. Chan urrainn dhuinn a bhith ag obrachadh an aghaidh. Tha daoine ag obrachadh an aghaidh Dhè anns an t-seagh seo, ann a bhith peacachadh, ann a bhith eas-umhail, ann a bhith a' dèanamh dìmeas air na sochairean mòra, anns an t-seagh sin, tha e a' cogadh an aghaidh Dhè. Ach taobh eile na cùise, a chàirdean, chan urrainn dhuinn obrachadh an aghaidh Dhè gu ruig is nach bi na nithean a rùnaich an Tighearna dar taobh-ne air a choileanadh. No na nithean a tha an Tighearna air a rùnachadh, tha e gu bhith air a choileanadh. Agus tòrr de na nithean a tha e air a rùnachadh, tha e air a choileanadh tron aingil a bhith ag obrachadh na aghaidh. Ag obrachadh na aghaidh. Eadhon an Sàtan ag obrachadh na aghaidh, agus tha an Tighearna ga nochdadh gu bheil sin a' coileanadh cuid de na rudan a tha e fhèin air a rùnachadh. Chan urrainn dhuinn, a chàirdean, obrachadh an aghaidh an Tighearna agus soirbheachadh. Agus taobh eile na cùise, sinn ag obrachadh an aghaidh an Tighearna agus gun fhiosta dhuinn, sinn a' coileanadh na nithean a rùnaich e mar a bha mic Iàcoib aig an dearbh àm a bha seo. Agus sinn a' faicinn ciamar a bhiodh Iòsaph gu bràth air a dhol sìos dhan an Èipheit, mar a b' ann tron mheadhan a bha seo. Agus mar a bha an Tighearna a' toirt beannachd mhòr a-mach às a h-uile dad a bha seo. Iòsaph ceàrr ann a bhith nochdadh barrachd gràdh, Iàcob ceàrr ann a bhith nochdadh barrachd gràdh do Iòsaph seach do chàch. Sin a' dèanamh a mhic eile farmadach. Agus mar a bha an Tighearna a' dol a thionndadh an dà rud a bha sin, gu bhith na bhuannachd air a' cheann mu dheireadh do Iàcob agus do theaghlach uile, agus chan e a-mhàin na bhuannachd dhaibh, ach gan irioslachd ann an duslachd, agus gu bhith a' faicinn àrd-uachdaranachd an Tighearna anns a h-uile dad a bha sin. Seallaibh mar an ceudna, eadhon, a thaobh na geallaidhean a chaidh a thoirt seachad do na cinnich. Nise, tha fhios againn aig Latha Ceanglais gun robh an t-aon sluagh mòr ann an Ierusalem, bha iomadach àite, agus an sìol a chaidh a chur an latha sin gun deach e a sgapadh fad farsaingeachd an t-saoghail. Tha fhios againn gu bheil an taobh sin air chùis. Ach na chì sinn an siud na geallaidhean mòra a chaidh a thoirt seachad a thaobh nan cinneach. Agus an uair sin cheangail sin an-àirde le Sòl Tharsa air an rathad gu Damascus, gu bhith ceangal an fheadhainn na creidmhich a bh' ann an sin. Chanadh tu nach robh ceangal air bith eadar an dà rud a bha sin. Gun robh an dà rud a bha sin cho fada an aghaidh a chèile agus a b' urrainn dà rud air bith a bhith. Agus air an aon làimh, na creidmhich ann an Damascus, eagal orra bho Shòl Tharsa, agus a' tighinn na bu dlùithe agus na bu dlùithe, 's an cunnart a' fàs na bu mhotha 's na bu mhotha, agus ged an Tighearna an siud, dèiligeadh ri Sòl Tharsa, mus do rinn e Damascus. Agus chanadh tu gun robh sin na cheum mhòr ann a bhith a' coileanadh nan nithean mòra a bh' aig an Tighearna a thaobh nan cinnich. Esan gu bhith na abstol do na cinnich. Càch nan abstoil do na h-Iùdhaich, Sól gu bhith na abstol do na cinnich. 'S nach e sin a tha a' nochdadh dhuinne, a dh'aindeoin agus cho dorcha agus a dh'fhaodadh cùisean a bhith, aig an àm as duirche a tha cùisean, gum faod sin a bhith anabarrach dlùth air an Tighearna ga nochdadh fhèin agus a' dèanamh nithean mòra airson an t-sluaigh. 'S nuair a sheallas sinn air staid na h-eaglais anns an là sa sinn beò, 's bidh sinn ag ràdh, uill, 's e là nan nithean beaga a th' ann, chan urrainn dhuinne sin fhaicinn. Agus sinn a' faicinn cumhachd an dorchadais ann a shin a' meudachadh mur timcheall, gidheadh, a chàirdean, dh'fhaodadh sinne bhith anabarrach dlùth aig an dearbh àm a tha seo, ris an Tighearna bhith briseadh a-mach am measg an t-sluaigh agus a' dèanamh obair a tha sin air fhalach oirnn. Reusan a thogail, 's e dìreach gu bhith nochdadh cho cumhang 's a tha sinne nar tuigse, agus mar as urrainn dhan an Tighearna na thig a bhith ag obrachadh, agus gu tric saoilidh sinne gur ann ag obrachadh nar n-aghaidh a tha cùisean. Nuair aig a' cheart àm tha cùisean ag obrachadh leinn, agus na àm fhèin, a' toirt a h-uile dad a tha sin a-mach dhan an t-solas, agus a' nochdadh dhuinne cho amaideach 's a bha sinn, agus a' cur far comhair a ghlùchais fhèin. We are looking here in general today at Joseph, and first of all we see how Joseph was employed by God instrumentally in bringing the Hebrews to the land of Egypt. Before then, they had more or less a nomadic existence. And after, of course, Jacob moved down to Egypt along with his family, there we see the children of Israel settling down there. We know eventually they went into bondage when Joseph was no longer alive, and a king arose who knew not them. That is true. But there we see how they grew to be a force to be reckoned with, a mighty force indeed. We also have looked at the home Joseph was brought up in. Whilst there would have been good influences in the home, there would have been bad influences as well. There were four families. And you can imagine yourselves the problems that would create. And it also reminds us of the problems we create for ourselves when we depart from the rule of Scripture. God made it abundantly clear from the outset that monogamy only had his blessing. And yet we see men defying the command of God, "The two shall be one flesh," taking upon themselves to have more than one wife, and that created its own problem. When we look at Jacob's household, we see the problems that created jealousy amongst the women, and eventually we see jealousy amongst his sons, albeit Jacob himself was responsible for that in favouring Joseph before the rest of his brethren. The reason is given here that he's the son of his old age. We don't know whether that is the reason Jacob himself gave, or whether that is precisely the reason why he was more attached to Joseph than to the rest of his sons. But we see that he provoked the rest to jealousy, and they took drastic steps to get rid of Joseph. Joseph, of course, was a dreamer. He told them of the dreams he had, and they were quick to interpret the dreams. They knew that by those dreams, they and their parents would one day bow down there in reverence before Joseph. And to ensure that would never be fulfilled, they took drastic measures to kill him to begin with. That's what they intended doing. And when I look at Reuben here, we know later on that Reuben went in and he lay with his father's concubine, and when it came to Jacob blessing his 12 sons, he forfeited the blessing of the firstborn on account of what he did. Now, whilst that is so, yet I am touched by Reuben's intervention here, how he pled on behalf of Joseph. with the rest of the brethren, not to harm him, so that he would rescue him from their hands and bring him in safety once more back to. I think that is quite a touching scene there. And then further on we see how Judah also intervened and reasoned with them, so that he would be delivered from their hands. Here then we see that his brethren unwittingly took the first step in fulfilling the very dreams that Joseph had conveyed to them. They unwittingly took the first step because these dreams were to find their fulfillment in Egypt, when through the famine his own brethren would be brought down to Egypt to find food for their families. And this was the first step in sending Joseph to Egypt. And that shows us, friends, God's sovereignty, God's dealings with us in providence, how narrow we are in our understanding. We are concerned about our present circumstances, and we fail to look ahead, and we fail to see that when God deals with us, He comprehends so many things, not just our present predicament. He's working ahead of us, and He does all things well. And there are times when we might even question the wisdom of God. He might deal with us in such a way that it seems foolish, it seems unreasonable, it seems as if God doesn't care for us, when in fact He is dealing with us as He is because He loves us and He cares for us and He has our well-being in view. And we also feel that this lesson is to be learned from what is before us here, and that is this, that deliverance from any predicament can be closer than we realize. When things might look very dark, yet deliverance might be very close. And I just give an example there of the promises to the Gentiles. If you had been in Damascus that day, if you had been a Christian in Damascus that day when Saul was on his way there to apprehend the saints and to bring them there to Jerusalem to have them sentenced, some of them in all probability to death. And you were there in Damascus praying that the Lord would stop Saul of Tarsus coming near Damascus. Yet God allowed that. God allowed him to come very close to Damascus. And then we see God intervening, and intervening in a most spectacular way. The pompous Saul of Tarsus brought there into the very dust to acknowledge his sinnership, to acknowledge that his self-righteousnesses were as filthy rags, and then to be raised from the dust to be an apostle of the Lord Jesus Christ, to be the apostle of the Gentiles. And when we look at the churches there, at all the epistles, we see how powerfully he was used by God in building up those churches. And not only was he powerfully used in building up those churches, his letters are with us to this very day. And the amount of help and encouragement and instruction the church has derived from the epistles of Paul down through the generations, down through the ages, and will continue to do so through to the end of time. Does that not remind us of how small we are? How small we are, and how small our minds are, and how great God is. His greatness none can comprehend. The greatness of God, and how encouraging it is to know that if we trust Him, He orders our footsteps aright in His ways, and that He will direct all things to work together for our good. We cannot, friends, work against God and succeed. We can unwittingly fulfill what He has decreed to do, and yet at the same time be punished by God for working against it. Because anyone who works against God does so willingly. He does so willingly. He's not compelled to do so. He does so willingly. And he must be punished for what he is doing. Yet unwittingly, he can be fulfilling what God had purposed to do concerning that particular thing. As is the case here before us, here were his brothers working against Joseph and unwittingly taking the first, the initial steps in fulfilling the very dreams he had conveyed to them. An Athair ghlòrmhoir, tha sinn a' toirt dhut taing a bhith an seo a-rithist maille ri do shluagh, 's gum biodh d' fhacal fhèin gar cumail ceart anns gach nì, 's gum biodh sinn a' tarraing comhfhurtachd à d' fhacal, gum biodh e na sholas do ar cois. Agus gum bi thu fhèin air an latha an-diugh maille rinn, till maille rinn air an fheasgar a-rithist, thu a ghabhas an uile chionta 's gach riast. Leughaidh sinn a-nis gu bheil sinn anns an 39mh Salm. Leughaidh bhon an ochdamh earrainn, Psalm 139, reading from verse 8. Nan rachainn suas air nèamh nan speur, tha thu fhèin an siud, nan laiginn ann an ifrinn shìos, tha thusa an ionad ud. Air bharraibh sgiath na maidne fòs, nan siùbhlainn fad an latha, gu iomalaibh na fairge mòir, chum còmhnaidh agus taing. Stiùiridh tu mi an sin a dhèidh le do làimh tha treun na neart, is nì leat mo chumail suas le do dheas làimh mhòr gu beachd. Dh'fhaodadh mi leughadh, seinn bhon an naoidheamh earrainn, air bharraibh sgiath na maidne fòs, nan siùbhlainn fad an latha, dà earrainn.